Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Nahókkot fulis militari ókkole Rohingya ókkolore gereftar gorér farat goli goli. Bormá sófor goijjé Suiden insáni hókkor nomainda. 300 maincóttu Indiyat sáhara lou foijjé Mogor átiyar dóijje dé dhaiyór zoriya. Rohingya ókkolore kuli gorár BGP ókkole. Atongwadi Mabata dhaiyór 5 nombor acámi gereftar goijjé fulise. Bidecór hóboror surhí. Atongwadi Kiristan ókkolor hámalat mara giyé homot 30 zon foijjonto manúic. Donald Trumpor ejendat nái Folostini ókkolor buniyadi hók. Turkittú pabondi tuli félaiyé Raciyaye. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mongdu adde Butidongot fulis, militari adde BGP ókkol ducmon loi larái goittó zarfan gorí ful takot loi Rohingyar fara ókkolot goli goli farat urustul ofen gorér. 21 tarikor din binna 11 baze Butidong Thom Bazarot asé dé BGP r gáñthittu terror mudda loi 50 zon foijjonto BGP ókkol Kiyandongor Bozmenchong farat zai foila cúrut góddiyanor gíra báñgi goli góror manúicginore sensar habos átot luwabai bar kuler niyolai cek goijjé. Cek gorédde ottót tuáñra hóraf manúic ar Al Yekinor nam dóri dóñk lagaiyé buli farattú hoiyé. Thom Bazarot asé dé BGP r gáñthit 13 mu 29 nize baze farar maincóre mitinot dahái nahókkot 18 bosórottú 60 bosóror bútore ancto zon maincóre gereftar gorí berahámotir sáte maijjé buli farattú hoiyé. Héndilla Mongdor uttore yó dhái dhái militari adde BGP ókkol farat goli nahókkot farar maincóre maradóra gorí gereftar gorér. Militari adde BGP ókkol dhái dhái farat goli Rohingyar juwan fuain ókkolore dóñk lagai koumi hamottú duré rakíbar plan gorédde buli Mongdottú Rohingya ekzone hoiyé. Bormat Aung San Suu Kyi r dimokresir hókumot aái baade yó insáni hókkor hálot din din hóraf óizargói dé thaimot Suiden forin polisi mozin Bormat insáni hókkor hálot torki goríbar niyot loi Suiden insáni hókkor nomainda Bormat zai hókumotor nomainda ókkol, samajik hórkoti ókkol adde baró tonzim ókkolor nomainda ókkol loi dolo ói baade hálotore behétor gorí buzí faribóu buli Suiden insáni hókkor nomainda Anika Bin David-e hoiyé. Hefazot adde insáni hálot torki goríbar híssat sáñt doonnán ar Bormar hamor híssat torki goríbar sáñt doonnán Suiden siyasi ejendar bútore asé buli yó insáni hókkor nomainda híbiye hoiyé. Mogor átiyar dóijje dé dhái Arkan Armilla buli Cán Stetottu 300 foijjonto manúic Indiyat zagói foijjé buli Indiyar hóbori habosot leikké. Borma adde Indiyar bordarot zaga loiyé dé átiyar dóijje dé Mogor dhaiye Cán Stetor Rali farattú morot fuain ókkol dóri felai maiyafuain adde gurafuaindóre zulúm gorédde híanolla Indiyat zagói foijjé dé buli sáhara loito giyé dé hítara boyan diyé. Mongdor doinor Citafor Borfara adde Hadikum farat asé dé BGP r gáñthittu BGP ókkole Rohingya dui zonore foittó din bola zuri kuli gorabar. BGP r gáñthi híinot faní añçáibolla buli hoi binna 7 baze lóti 12 baze fán Arek moto duñjja uggúa bazelóti házinna 500 baze fán kuli gorábar buli farattú hoiyé. Bormát kuli ham gorábar nái buli hoi duniyairé elan goilleyó aijjó Rohingyar uore yar age militeri hókumote goijjíl dé héndilla kuli ham gorá diyat asé. Mabata atongwadi thuoror dhaáiyor sáñt dóiya ókkole e macór 10 taríkor din Rengunor Mingla Thoiyungot musolmanor uore hámela goijjíl dé híyanor mamela loi háñt zonor hélaf kuútottu gereftarir warent niyola diíl dé héçe bútore yar age sair zonoré gereftar gorí gelda hailla aró ekzon gereftar goijjé buli fulisor cif Kornol Zo Win Nainge hoiyé. Gereftar óiye dé híba baade yó aró dui zon thuor gereftar goríbar asé buli yó hoiyé. Bidecór hóbor. Central African Republicot Kiristanor atongwadi dhaái uggúaye hámela gorí homot 30 zon manúic mari félai cót cót manúic moósitot góli sáhara loiyé buli UN official adde emdati ham goróiya ókkole hoiyé. Kongu bordaror Bongsu thounot 100 loti larái goróiya ókkole bári átiyar ókkol loi furan hailla mamela wafes tulódde buli hoi larái gorér. Zeçé UN or zaga ókkol foijjonto nicána banaiyé buli UN or hotá hoibar ejazot asé dé híbiye hoiyé. Donald Trump Amerikar president boni foóilabar decór baáre sóforot niyóille dé híbat Saudi Arabottu Israelot foóñsi Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu loi mitin goijjé. Zeçé Folostinor Authority PA r president Mahmud Abbas loiyó mitin goríbar asé. Folostin adde Israelor mazé cántir ettefakore sáñt dibolla e macór cúrut president Mahmud Abbas Washingtonot giíl dé ottót Donald Trumpore hoói. Folostin adde Israelor cántir ettefakor hotá hoói dui koumor bútore mocora gorí fáisala loibolla Donald Trumpe hoiyé dé híyan Al Jazeerar hóborot leikké. Yar 2 bosór age Siriya adde Turkir bordarot Raciyar laráir pelen ekkán Turkiye félai diíl dé híyanor mamela loi Raciyaye Turkir uore hamor pabondi lagail dé híin wafes tulí loibolla Raciya razi ói dui decór mazé razinamat sáin goijjé buli Turkir newspaper Anadolu News Agencyt leikké. Raciya adde Turkir hasarbaror uore torki goríbar ereda loi dui dec ettefak óiye dé buli hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.